So guys, diatu admin deka madah nama sebab uhh video pendam lama tu sung keempat enda ulih di upload admin semalam malam malam. Sedangkan admin upload video tu tu enda pendam lama. Sedangkan admin upload video tu ari pukul semilan malam kemari and then diatu udah pukul 9.50 pagi 12 jam admin upload video tu enggai masuk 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 tang apabila admin upload video siti tadi ba youtube ulih masuk tang apabila video tu enggai masuk so something wrong um ti kita akan nemu admin baru perasan. Admin baru nemu. Laptop admin padam. Something wrong. Plak tu plak plak tu ngagai laptop admin padam. Tang orang ke diau ba rumah admin cuma siku aja. Admin aja. Bah, sapa madam ke nya deh. Pelik nak. Pelik kan. Admin agi ingat walaupun admin dah tinduk melang ti en dah nya admin dah dani. Admin then admin check agi laptop tiba-tiba laptop admin padam. Sapa madam ke deh. Enda nemu. So uhh peminat pendam lama so sorry au admin baka bula kita admin madah ke hari minggu admin ka upload video tu pukul tujuh pagi tang diatu dah pukul semilan video nya bedau tembu ga upload gara-gara nama laptop plug plug uhh plug soket laptop admin tu plug soket laptop tu padam. Tang admin enda nemu sapa madam ke nya. Laban admin aja yang dia ba rumah. Something wrong, something wrong. Seram admin. oh my god, baru admin nemu nama ke ba cerita tu enda ulih di upload semalam malam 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 tu. Bisi something wrong ba cerita tu. So cerita tu uhh amat nyadi ataupun real ataupun enda ataupun maya admin usi cerita tu admin berapa kali remban admin berapa kali nyeregat bulu pegu admin berapa kali kena kacau and then tu laptop admin dipadam ke orang tapi nadai orang masuk rumah admin cuma admin aja so sapa nya deh. My god. Stay tune enggau admin tau. Cerita antu ko deh kemai tu main main tau. Keringkan semangat. So guys, uh, nya aja teka padah admin tadi uh, kati nama nya nama sebab enggau kebuah admin enda ulih post video tu tadi laban gara-gara video tu pela ba laptop admin tiba-tiba padam tapi enda nemu sapa madam ke iya. Ok guys, uh, anda ningat betemu kita ba video tu ke datai, anda ningat like, anda ningat like, support, subscribe channel admin tau. So, ngarap ke kita betemu ba tusun ke lima ila dah nya. Nadai orang admin ditu, admin kediri. Tang tiba-tiba bisi bunyi utai labuh. So kitai enda nemu nama. Oh my god, nyerekat bulu pegu ku. Kejap. Oh my god. Kita empu meda penyawai ne min duduk remote aircon ne admin labuh. Kita empu meda kejap ah. So guys, aku duduk ditu and then remote ikon ku ba din baka ni tau labuh sapa ngejuk ke iya nyin. Nyin iya senda kita ba din. And then jarak admin enggau remote aircon nyin pun dua depa ba datai. Tapi sapa ngejuk ke deh. So guys, aku enda nemu sama ada aku ulih nampung nembu ke jerita pendam panggau li eh pendam lama tu sampai abih ataupun enda laban kita empu nemu kita empu udah meda oh my god nasib ku ngerakam ti ku enda ngerakam enda kita meda kita enda akan percaya jaku aku. Oh my god so ba ditu nadai orang aku aja aku aja ba ditu so sapa ngejuk ku nya aku enda nemu. Umur iku enggau ukai nya bisi angin ditu iku nya dalam tu. So cerita penam lama tu bisi 11 iti tampung diatu kitai datai ba tampung ke empat aku enda nemu mampu ke enda aku nyambung mampu ke enda aku nembu ke episode tu ila aku enda nemu terlalu seram. And aku berapa kali remban and aku setiap kali nusi cerita nusi cerita tu aku berapa kali nyengga bulu pegu and then sehari tu terjadi ba depan mata aku meh aku ngerekam live baka tu remote aircon labuh. Kita empu meda penyauh aku enggau remote aircon tu aku ditu remote aircon nyedin. So Seram. My god. So stay tune enggau channel admin, support channel admin tau. Bye bye.